Et yo tout le monde, c'est Sajos, ici on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc YouTube, vous le savez très bien, mais voilà, quand Genshin se met en pause, c'est-à-dire que je traîne sur OBS sur mon PC. Ce n'est pas comme Honkai Impact ou Honkai Star Rail que la vidéo tourne toujours même si je suis sur OBS. Il faudrait que j'achète le truc pour avoir un double écran. Donc voilà. Là nous sommes en live Twitch pour la 4.2, comme vous le savez très bien. Il y a Furina et Charlotte qui est présent avec Beizu en seconde que je ne compte pas pool. J'ai 170 vœux que je garde bien sûr pour une vidéo Genshin Arlecchino. Et je suis à 62 de la permanente. Donc là, en vrai, attendez, 62 c'est bien ça? Parce que je l'ai mis dans mes notes hein, pour bien me rappeler. Hein. Je suis à 62 de la permanente, exactement. Ce qui va se passer, c'est très simple. C'est je vais pull mes primogèmes sur la permanente en vrai. Tout d'abord, je regarde vite fait mes quêtes. L'appel, éliminer tous les ennemis, non. Terminer le défi contre l'amont, détruisez les ballons globes, terminer le défi. Oui, je regarde parce que j'ai des quêtes secondaires que je peux débloquer à Sumeru. Parce que oui, j'ai mis Inazuma, pas Sumeru, j'ai pas encore fait des quêtes secondaires, voilà, que je n'ai pas fait. Pourquoi? Eh bien c'est très simple, c'est parce que quand vous allez à la répute, vous avez des quêtes secondaires. Là, genre, je viens d'en débloquer 9. T'as la quête principale et des quêtes secondaires. Et disons qu'à Inazuma, il m'en restait quelques-unes. Et lui et Mondstadt, j'avais tout fini. Inazuma, il m'en restait quelques-unes, c'était des quêtes quotidiennes. Et Sumeru, j'ai pas encore regardé. Donc voilà, je me rapproche bien sûr de ma répute à la fin. Pour info, j'ai accepté que 4 quêtes, comme vous pouvez le voir. Je les ai pas encore fait. Nous, on va faire la quête principale qui est là. Et si vous voulez voir en fonction de la map, j'ai cette zone-là. Ah, ça c'est. Maintenant, la zone elle est mieux remise. Ouais, parce que je sais pas sur PC, mais sur console, je sais bien qu'il fa... J'avais ça qui était en dessous et j'arrivais pas à voir. Région de l'Institut de recherche Voilà. Sur PC, comme vous pouvez le voir, Fontaine est quasi à fond. J'ai que ça. 0% parce que j'ai pris que la tour des 7. Et là, vous voyez 1%. Pourquoi? C'est parce que j'ai pris le TP et ce TP là. J'ai rien pris du tout. Cette zone-là, on va l'explorer, on va faire la quête hein, pour aller explorer, trouver les TP. Mais hors vidéo, dites-vous que la prochaine fois que je ferai une vidéo sur Genshin, peut-être pas l'histoire de Furina, mais dites-vous que je serai au moins OK. Voilà. Normalement, on va aussi tester la nouvelle méthode, puisque normalement ils avaient annoncé un truc que on pourrait acheter l'histoire, mais on la débloquerait pas. Voilà. Terminer la quête pour ça. Ah, je suis obligé de terminer la quête pour débloquer l'histoire, d'accord. On va faire ça. Le lendemain à 8h. Voilà. Ouais, je me rapproche du 58, bien entendu, ça va prendre du temps. Ça prend du temps, mais voilà. Normalement, je vais faire un live Alien truc, mais il a eu la mise à jour de Genshin. Sachant que on va bientôt aussi avoir la 1.5 de Honkai Star Rail. Ah, et aussi en parlant, j'ai pas regardé, mais il faut que j'aille prendre des images parce que. Oui, je dis des images. Pourquoi? C'est parce que je prends toujours des images de personnages féminins. Voilà, pour vous dire un peu waifu ou non waifu. Voilà. Mais on verra au fur et à mesure qu'on avancera dans l'histoire. Retournez voir le dortoir préliminaire. Il s'était passé quoi encore? Ah oui, on était encore. Oui, c'est vrai. Info qu'on avait complètement, que j'ai complètement, et je vous dis, zappé. J'ai complètement oublié. On est en prison encore dans l'histoire. Et dans le trailer, j'ai vu le trailer, mais il est trop bien. Et j'ai vu un personnage qui me porte de l'intérêt. Et voilà. Euh, attends. Oui, c'est ça. Non. Oui. Bien sûr, 2 heures de gameplay. Vous le savez, Genshin, je vais essayer de vous mettre 2 heures de gameplay si possible. Ça se coupera là. À moins que, genre, si je mets les 2 heures et qu'à un moment il reste 5 minutes ou 10 minutes et vous avez la suite de la vidéo. Non, c'est 10 minutes, ça va encore.
Mais par contre, si c'est moins de 10 minutes, oubliez. Attendez, c'est tout à fait normal, je regarde si ça enregistre. Oui, ça enregistre, ok. そうは何か大事なことがあった気がするぞ。あ、今日はオイラたちがメロピデ要塞を離れる日だ。早く受付に行って手続きしようぜ。もう予約はしといたからな。逃げ道はありません。Il a appuyé sur misclick. Mais en même temps, je suis en même temps sur mon téléphone, donc là, je suis même pas concentré sur sur le truc. ここにサインしてちょうだい。すぐに受理するから正規のルートでメロピデ要塞から出られるわ。ずいぶん長い間上に戻ってないよな。早く。うわあ！どういうこと？ありがとう。私は大丈夫。今の揺れは一体？公爵に聞いてみようぜ。Bizarrement, quand on doit sortir, il y a un tremblement. Oui, je tourne pas l'écran correctement, c'est normal. Vous allez, je suis concentré sur. あんたらに会えて光栄だ。何か用か？今の揺れは何なんだよ。海底から来た揺れではない。水の上からだな。ここ数年メロピデ要塞を管理してきたから、水の上か下かって違いについては結構敏感なんだ。それにヌビレットさんの封印はそう簡単に解けやしない。Oui, c'est vrai, dans l'épisode précédent, Neuvillette avait mis un saut sur la mer originelle. Et on a vu Tarta avec une baleine. Pour info, moi je vous parle pour ceux qui n'ont pas vu le live. Pour pas se faire spoil. Bon, moi j'ai vu le live, je me suis fait spoil. Et ceux qui ne l'ont pas vu ont fait la découverte comme si on l'avait pas vu. パイプ正常日だが。Ah, c'est notre dernier jour à la forteresse, c'est vrai, on est resté quasi des mois. 手続きが終わったのか。Ah, c'est Gwynny. そうだぞ。今日はここでの最終日なんだ。まあそうは言ってもここに閉じ込められた気はしなかったけどな。なかなかいい住み心地だったぜ。ひひ、おいら結構メロピデ要塞が好きだったぞ。 Ah, tu peux rester ici, Payman. また遊びに来てね。うちも君たちにまた会いたい。 Je veux bien si Oyoverse adapte la même thématique que Honkai Star Rail. 看守があんたらを護送する。お前はオイラたちを送ってくれないのか？そう言うと思った。なら一緒に行こう。おお、直々に来てくれるのかよ。でもいや、忙しいんだろ。おいらただ冗談で言ってみただけだぞ。ほう、いつになく控えめだな。長い間水の下に住んでいたから寂しいのよね。うちが出口まで送ってあげようか？そうだな。オイラたちまた来るから安心しろ。ひひ、オイラここの食堂が結構好きだったぞ。シェフの腕前もなかなかだしな。可能であれば
次は名目上だけでも清廉潔白な身で来てくれ。もちろんだぞ。いろいろあったけどメロピデ要塞での仕事は終わりだな。でもヌビレットの依頼なんだから報告するまでが仕事だぞ。次は完了報告をしないとだな。パレメルモニアに行こう。あら、ヌビレットさんに会いに行くの？うちと公爵の代わりによろしく伝えておいてね。J'aime bien sa よ voix. ろしく言うのは看護師長の分だけでいいからな。最低限の礼儀なのよ。まあいいさ。噂によれば最近のパレメルモニアは目が回るような忙しさらしい。押し寄せてくる厄介ごとに最高審判官がぶっ倒れてしまわないことを祈っておく。Remonter, oula. Voilà, voilà. Attendez, je vais aller où? D'accord, on peut. Oui, c'est vrai. Ah, par contre, non, moi je vais mettre ça à la moitié. Voilà. 11 TP là. Voilà. Bon, on va voir Arlecchino si il a des jolis fonds d'écran. Et maintenant, on va regarder son Evening Shadow. おお、今日のパレメルモニアはなんだか騒がしいな。止まりなさい。ああ、お二人でしたか。申し訳ありません。ヌビレット様は君たちをいつでも歓迎すると。お話中失礼します。こちらの報告を少々確認いただけないでしょうか。はい、すぐに。ごめんなさい。休養ができてしまったので、ヌビレット様のところにはご自身で向かってください。みんな忙しそうだな。最近何かあったみたいだぞ。ヌビレット。ごきげんよう。再び会うことができて何よりだ。だが少し待って La voix de Novella, j'arrive pas à le voir dans quel animé 早 il est. 急に処理しなければならない案件があるのでね。 Il a la voix là, ça me fait penser à un autre personnage d'animé. 何か飲み Ou たけれ alors ば c'est peut-être le japonais me fait 外 penser の que à ゲ des ル voix ジーンに d'animé. 頼んでくれたまえ。オイラたちご飯は食べてきたんだ。安心してくれ。ならいい。こいつの用事が終わるまであそこで休んでようぜ。Un truc le tracasse. これでいいだろう。終わったのか？ああ、待たせてすまなかった。今日は君たちがメロピデ要塞での刑期を満了した日だな。手続きはもう済ませたと見える。おう、だからすぐにお前のところに来たんだぞ。巨大なクジラ。それがなんだかわか Ah, on る lui か？ explique notre rêve, d'accord. 君たちの話を聞くに、それは普通の水ではない。きっと原始大海の水に近いものだろう。体積、形状から考えても、そのクジラはテイワットの普通の水域から生まれる代物ではない。つまり、タルタリア殿は今大海の水に包囲されているのかもしれない。大海の水に包囲って原始大海の中にいるってことじゃないのか？入って大丈夫な場所なのか？ Il n'est pas de fontaine, il va pas se 原始 dissoudre. 大海の内部。ありえないことではない。しかし普通の人間には不可能だ。聞こう。そうだぞ、オイラも感じたぞ。公爵に聞いたら揺れは水の下から発生したものじゃないって言ってたぜ。それで水の上のことならお前が状況を知ってるはずだって思ったんだ。その件については、先ほど関連した報告を受け取り、現在対応していたところだ。
ポア村町付近が振動の発生源で間違いない。振動の後、付近の水位が急速に上昇した。水位が上昇？まずいぞ、あそこの人たちが。幸い、水位の上昇はあくまで一時的な現象で、現在は大方戻っていった。だが、何か良くない予感がする。もしも、今回の水位変化と原始大海の水の浸透に関係があるとすれば、ポア村長が直面した災禍は、見た目よりもはるかに恐ろしいものとなるだろう。ナビアはポア村長にいるはずだよな。オイラたち、あいつの状況を見に行ってみないと。私も現場に向かいたいところだが、すぐにはここを離れられない。状況が悪化しないよう、周辺海岸地区の防災案を作成しなければ。手間をかけるが、先に行っておいてもらえないだろうか。私もこれが済んだら、すぐに現場に向かい、君たちと合流する。Voilà, voilà, ça c'est fait. Et maintenant on peut se じゃあ、 concentrer. 急いで出発だ。 Putain, une saison 5 pour Denmachi. Frère, je viens de くれ finir ぐれも気をつけ Denmachi. てほしい。Donc on y va. Voilà, on va plus se concentrer et on va... Ouais, d'abord, hop, c'était ça, voilà. Il a un truc ici. Ah, c'est si t'es perdu des eaux, donc c'est l'événement qui est là. Ok, je me rappelle pas qu'il avait un événement. Par contre, est-ce que je vais... voilà, après Genshin, est-ce que je vais faire un live? Non. Je vous dis, je fais un live par jour, sachant que demain, je ferai un live. Mais peut-être pas Genshin, ou peut-être Alien, je ne sais pas. なんでこんなことに。 Mais il n'y a rien qui s'est passé à part que tout le monde a déserté. Ah oui, oui, non, ouais. Le pont. Ouais, il y a des bateaux. On voit les petits trucs, mais j'ai pas remarqué le pont. ナビアがいるはずだよな。あいつに状況を確認しに行かないと。いや、あいつの状況を確認しないと。 C'est normal, c'est la waifu Géo. Il nous faut la waifu Géo en vie. ここまで歩いてもまだ誰もいない。おいら怖くなってきたぞ。アクション、これでどうやって暮らせと言うんだ。あそこの屋根に人がいる。じっとしてて、動かないで。今すぐ行くからバランスを保って。おう、早くしてくれ。ああ、この年で一人でどうやって生きていけばいいんだ。デジレ。 Ma あ désirée. の人すっごく悲しそうだな。 Oui, mais nous c'est Navia. 足、私の足が分かってたらむやみに動かなかったのに。痛いもうちょっと頑張って、すぐに救助が来るから。ほら、私の手を握って、少しはマシにならない？ Comment séduire une meuf, hein? Navia. Navia One-chan. C'est pas une momie, mais voilà. Après momie Raiden qu'on a vu, maintenant on va voir me... Ah ok, waouh. いた、ナビアはあそこだ。 C'est un peu normal qu'on s'inquiète pas. おい、ナビア、大丈夫か？ J'ai l'impression qu'on est oublié. On n'existe pas. Ah, regarde, ton petit bout de chou, ton collaborateur. Je suis sorti de prison. Wow. 来てくれたのね。 Oui, on est sorti de prison. 当然だぞ。ポア村長が大変だって聞いてすぐ駆けつけてきたんだ。見ての通り、水面が急上昇してかなり大変なことになってる。 Allez, dis-nous la vérité. Combien de personnes? ボス、南東方面の建物のそばに
負傷した住民がいました。すでに安全エリアに移送済みです。しかし現在治療のための医療器具がありません。負傷どの程度？転倒による怪我です。足の骨も1本折れているかと。その方は高所恐怖症で、水が上昇した際屋上によじ登ったようです。水が引いた後、地面を見て恐怖で身がすくんだようですが、しかし飛び降りたってこと？第一小隊隊長に伝えて、負傷した人を医者のところに連れて行くように。彼ならどこに行けばいいかわかる。承知しました。では第一小隊隊長の本来の救助任務は私が引き継ぎます。任せたよ。ごめん、どこまで話してたっけ？ Oui, t'inquiète, Nabia. ボア村長のああ、ボア村長の状況ね。私から説明するよ。少し前に巨大な音が聞こえた。最初は下水道で何かが破裂したんだってみんな思ったんだけど、でもすぐにいろんなところから水が溢れ出てきたの。その水はかすかに奇妙な、大海の水特有の光沢を帯びていた。でも事の重大さが分からず、ただの水漏れだと思っている人もいた。道端に立っていた人、水に触れた人、水位が上昇するにつれ逃げ遅れた人たちは溶けて突如消えてしまった。何が起きたのか察した人たちはなんとか高所に登ろうと逃げ始めた。その間、人混みに押されて怪我をする人もいたし、高所から落ちてしまう人もいた。スピナディロースらができる限りの速さで救助活動を展開したけど、町には死傷者が出た。幸い水位の上昇はしばらく続いた後に落ち着き始めたから、パニックは長引かなかったけどね。今回上昇した水の中には原始大海の水が含まれてた。ボア村長の低地には水が溜まってて、今も危ないの。安全のためその辺りの人たちには速やかに避難するよう伝えたよ。同じようなことがまた起こるのかどうかは誰にもわからない。だから全力で住民の避難を手伝うしかない。住民の安否確認はまだ終わってないけど、もうすぐ結果が出ると思う。こういういつ起こるかわからないっていうのが一番怖いぞ。怖いね。私もさっき起きたことの全てが夢であってほしいと思うよ。ナビア、オイラたちに何かできることはあるか？こんな危機的状況で手伝ってくれてることに感謝だよ。でも気持ちだけで十分。私どうやって感謝を伝えたらいいかな。Ouais, les deux personnes qui l'ont そん entendu. なこと言うなよ。友達なんだから当たり前だろ。 Ah, c'est une question que je crois que je devrais pas poser parce que je pense savoir. Ok, ouais, elle essaie de se retenir, mais elle est triste, ses deux compagnons. ボス、こちらでまた問題が発生しました。わかった。Elle et surtout les deux. ごめん、ちょっと離れる。行っちゃった。こんな状況だし、忙しいわけだ。Paimon ne comprend pas, on voit bien que nous on comprend plus. よし、基本的な確認と救助は大体終わった。さっき新しく援軍も来たし、やっと自分のことをする余裕ができたよ。もちろん油断するわけにはいかない。これからもっと頑張らないと。スピナディロースらのみんなには助っ人についてもらうよ。旅人パイも私と一緒にパパのお墓に来てくれない？今か？ D'accord. サンキュー。 Moi je suis plus intelligent que Paimon, je comprends. Paimon, elle a un petit cerveau. Elle ne comprend pas. Pauvre Paimon. Oui, on doit aller à la tombe de papa. Ouais, non.
Oh putain, on dirait la tombe de papa comme si c'était mon père. みんなを守る En cas où, pour info, je peux déjà vous le montrer, hein. Ma Kirara, parce qu'entre temps j'étais en train de monter, je lui ai mis cette arme là, voilà. Elle est montée, aptitude aussi, voilà. Second perso que je suis en train de monter, je monte toujours un perso par région. Donc le prochain perso que je monte, ça sera Lynette, si j'ai le time. Il faut voir la motivation que j'ai, tout ça. Ces artefacts, il n'en reste plus que 2. Aptitude, voilà le max que j'ai pu aller. Puisque je n'ai pas le livre en or. Et on est quand? Attends, mercredi? On est quand aujourd'hui? Ça fait 2 jours. Hier j'aurais pu farmer, j'ai pas farmé. Je dois farmer ça samedi. Samedi je dois farmer, hein. Sans ça je pourrais pas avancer. ヒュッフッホッ人がいないね。もうこんな時間だしな。それにコア村長も今はこんな状況だし、 Non, Payman, 墓参りに来 tu る人はい comprends ないん pas. じゃないか？ Raison. そうね。こんなことになって生きてる人たちだって疲れ果ててる。亡くなった人に言葉をかけたくてもそんな気力は出ないでしょうね。ナビア。 Ouais, j'aurais aimé faire le choix, faire un câlin, tu vois. Ah, par contre, ils ont fait des larmes au perso, ça la rend encore plus. いきなりどうしたんだよ。 Payman, on va bien. 私どうしたら。マルシラックとシルバはもう帰ってこない。パパ、私は一体どうしたら。そんな。 Navia. 救助計画はみんなと話 Pas し合 mettons っ de て実 Léon, 行した案よ。でも元はといえば私が言い出したの。救助の必要がある住民を助けるために二人は逃げ遅れて水に飲み込まれた。オイラたちどうすれば。長い付き合いだから彼らが覚悟の上だったってことは分かってる。でもパパでさえ少なくとも遺体があってお葬式もできたのに、マルシラックとシルバは私受け入れられないよ。 Ah, la transaction. 雨上がりは何もかもが綺麗に見えますね。それは墓でさえも同じこと。ボスの墓前だというのにワインでも飲みたい気分ですよ。そうだな。この景色は悪くない。誰だってそうでしょ。パパに会いに来るときはいつも何か持ち込みたい気分になるもの。ちょっとだけならピクニックしてもいいかもね。パパは怒ったりしないよね。ええ、ご安心ください。ボスがお嬢様をお叱りになることなどありえません。しかし墓は死後の住処と言えるでしょう。誰であろうと遅かれ早かれ用意する必要があるものです。今から墓を買おうとしてるわけじゃないよな。その必要はありませんよ。お嬢様の許可をいただけるのであれば、私が死んだらぜひボスのおそばに埋めていただけるよう。ちょっと急にNani? Ça enregistre toujours, ok. 冗談ではありませんよ。そうすればお嬢様がボスの墓参りに来られた際、ついでに私にもお会いいただけるわけですから。いい考えだな。では私はマルシラックの反対側に。お嬢様を除けば私たちは旦那様の右腕と左腕に最もふさわしいと言えるでしょう。そう言っても過言ではない。
なんで急にそんなことを言い出すのよ。まったく。だった覚えておくから。でもさっきの言い方は良くないからね。ついでって何よ。あんたたちはいつだって私が自ら会いに行くに値する人物なんだから。私約束したのに約束を破ることになるなんて。ごめん、こんな姿を見せちゃって。私いつもはあんまり泣かないの。ほんとよ。おいらなんて言えばいいかわからないけど、お前のその気持ちわかるぞ。私やりたいことは全部叶えられるってずっと思ってた。でも今思えばそれは私だけで成し遂げたんじゃない。多くのことはみんながいたからこそ叶えられたの。マルシラックとシルバは私をたくさん助けてくれてた。それなのに結局こんな大事な時に私は何もしてあげられないなんて。ごめんね。ずっとここにいてもいいんだぞ。おいらたちはそばにいるからな。 Nous sommes là pour vous. Allez, nous allons. Non, j'allais dire encore une connerie de bâtard. J'arrive pas à avoir le contexte. これで十分よ。そうだ、これを渡しとくよ。ポア村長の事故で亡くなった人のリスト。オーベルノ、ハーネス、ベネッティ、ジベルニー、フランシーン、コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、そしてマルシラックとシルバー。あの災害の規模を考えたら。大丈夫、あんたの言いたいことは分かってる。マルシラックとシルバのおかげで被害状況をなんとか最小限に抑えられた。でもその代償に2人を失ってしまった。結果から見れば不幸中の幸いだと言うべきなのかも。そうだ、そんなこと考えたらダメだぞ。人が人を Personne n'a le droit. それは事実だけどさ。 Je suis tout à fait 人 d'accord. が消えたこと、マルシラックとシルバ merde, は誰かの命の代償じゃない。あいつらは英雄になったんだ。 Personne n'a le droit de se sacrifier à ce que j'ai vu, j'ai pas lu le reste. Pour moi, c'est vrai, personne ne doit se sacrifier, mais par contre, des fois, un sacrifice est nécessaire. Comme on dit dans beaucoup de trucs, le sacrifice est nécessaire, et des fois, on peut pas rater parce qu'il s'est sacrifié pour qu'on avance. Il faut pas échouer pour ce truc-là, ou sinon, ce truc était enfin. Tu vois, ils se sont sacrifiés pour sauver plus de personnes, mais s'ils auraient sauvé personne, leur sacrifice aurait été en vain. Et là, leur sacrifice n'est pas vain du tout, ils ont sauvé beaucoup de personnes. あんがとね、パイモン。はあ、今のセリフは響いたよ。後で書き留めとく。 Allez, Navia, perso permanent, j'espère. しばらく見ないうちに Oh, 確かに Arlecchino. 口が少し達者になったようだ。召使い、なんでこんなとこに。 Mommy, mommy. こんにちは。 Elle est pyro, on la voit là sur sa nuque là. ああ、部下がナビア城の要求通りに任務を遂行している。現在ポア村町の住民は皆救助され、高所に避難する準備をしているところだ。物資の件もご心配なさらず、準備はできている。本当にありがとう。 Non, Arlecchino, c'est un perso que j'aime bien. あれ、二人は知り合いなのか。知り合って間もないと言うべきかな、お嬢様。一般的には偶然の出会いとでも言うのかしら。今回はそれに当てはまらない気もするけど、何せファドゥイ執行官の召使いが自ら私の元に来るとは思わなかったからね。召使いのおかげでスピナディロースらはファドゥイの強力な支援を得た。だからこそ今みたいなスピードで避難や救助活動を進められているの。互いに助け合うことは良い関係を築く上で必然的なルールの一 Elle, son つ objectif c'est sauver Fontaine. 私たちは共にフォンテーヌで活動していることだし、 Elle, c'est une des trucs que j'apprécie énormément. 気にする Parce 必要 qu'elle は est pas ない。 comme les autres, elle est un peu comme Tartaglia いや qui est しか différent. しナビア城はご自身が語るより
よほど賢明なお方だ。そうだろう。協力前の探り合いは不本意ながら必要なことよ。許してちょうだい。私たちスピナディロースらはこれまでファデュイと深く関わったことがない。仲間を理解することは私たちにとって非常に重要なの。部下からあちこちでファデュイの兵士たちが交代で水面を観測したり数値の記録をつけていたことと、多くの防災物資も準備してくれたって報告が入った時、本当に驚いた。ありのままを目にしたナビア城を前に私が誇張する必要もあるまい。事実は見ての通りだ。強力な組織は善行であれ悪行であれ行動力に差はないもの。以前こちらの旅人にも話したが、私は予言を知っており、いずれ訪れる災いを阻止しようとする。 Oui, mais je me regarde pas, ok, on スピ t'arrive. ナディ J'ai ロー envie ス de ら pull に sur 力を toi. 貸すことは私たちファデュイにできることを実践する第一歩に過ぎない。 C'est impossible que je pull sur toi parce que t'es pas encore là, t'arrives à la 4.6. On est à la 4.2, 4.5, 4.6. それにいつの日か Ou 私も 4.4. ナビア城に助けてもらうことになるかもしれないからね。 4.4, 召使 4.3. いがいなければリストの死傷者はもっと増えていたと思う。ありがとう。 J'ai mis de côté pour こ toi. の hein. 恩は忘れない。 J'ai mis des mois d'économie マル pour シラッ toi. プ殿とシルバ殿については心より哀悼の意を表する。可能であればこのような事態を避けるためにも私の部下たちにはもっと早く駆けつけてもらいたかったのだが。そう言わないで。責任を感じる必要なんてない。あんたもあんたの部下も全力を尽くしてくれた。パイモンが言ったように、マルシラックとシルバは誰かの身代わりになることを選んだわけじゃない。二人は代償としての犠牲なんかじゃなく、自ら英雄になることを選 Et là, on 択 voit した un の。 dragon. Oh. 私、何かを崇高なものとして持ち上げたらあたかも痛みがマシになるような、そういう言い方はあまり好きじゃなかった。でも実際この瞬間になってみると、この言葉以上にしっくりくるものがないなんて。そうだな。ナビア城、どうかあまり気を落とされぬよう。 Non, Arlecchino. フォンテーヌ人は水によって生かされ、そして水によって災いに見舞われる。人々がよく予言は因果を表すというのも理解できる。しかし残念ながら私はこのような考えが好きではない。あんたは状況を変えようとしている人。そうだよね。まさしく。だから今から私はブーフドエテの館に行かねばならない。まだ用がある上、子供たちの面倒を見る必要もある。ああ、旅人パイモン、 Oh, plus à もう moi. 一つ用があるんだ。 Ouais, vas-y, dis-nous. 予想外の展開だな。また送ってくれとか言って話を切り出すもんだと思ってたぞ。それも巧妙かつ便利な会話術だ。必要な時には使うが、今回は必要ない。ナビア城、下がらなくていい。旅人、いずれ共に手を組む日が来るはずだと以前話したのを覚えているだろう。 Oui. 私も君も原始大会に問題があることははっきり分かっている。前回のメロピデ要塞のゲートといい、今回のポアソン町の水面上昇といい、どれもその合図だ。ああ、ハウス・オブ・ハースの情報網から得た最新の情報を一つ教えてあげよう。直近の調査で子供がポアソン町の近くに遺跡を発見した。遺跡は古く、様々な観点から見ても考察する価値のあるものだ。識別した年代からして予言や災いと関連性があるかもしれない。緊急事態ということもあり、どんな情報でも非常に貴重だろう。当初私の部下がポアソン町に来たのは遺跡探索の準備をするためだった。まさかここで災いが起きているとは知らず、今は救助活動を最優先にしている。そうだったんだ。子供たちを連れて一緒に行こうとも思っていたが、リネット、フレミネはポアソン町の住民を受け入れるために高所へ派遣させた。リネによれば、ハウス・オブ・ハース以外で子供らが最も信頼する人物は
君だという Lynette, c'est de me ramener en tant qu'enfant pour こ Alertino? の任務 Non. を君に依頼 Enfin, oui. したい。 Attends, vous êtes sûr? Vous voulez faire confiance à quelqu'un d'extérieur au foyer des astres? Bah, en vrai, c'est ハウ c'est ス une オブ question. ハースではメンバーを互いに家族と呼んでいる。しかしリネ、リネット、プレミネの3人は旅人とパイモンをハウスオブハース出身ではなくとも家族だと。この強い絆については私があえて言うまでもないだろう。ちょっと嬉しいぞ。先ほど私が提供した情報の価値は高い。しかし君は子供たちの家族なのだから共有するのは当然のことだ。わかった。遺跡に行ってくればいいんだな。オイラたちに任せろ。ちょっといい？私も一緒に行っていいかな？ナビア城がご同行を。ダメだダメだ。ナビアは今最悪な気分なんだろ。ちゃんと休めって。最悪なのは間違いない。でも道端の椅子に座ってぼーっとしているわけにもいかないじゃない。災いが来た今落ち込んでも意味がない。後継者としてパパの期待を裏切らない働きをする。それにこれは自分のためでもある。何かして気を紛らわせないと。そうすればマルシラックとシルバのことを考えずに済むから。そのように言うのであれば私は反対しないが、旅人の意向は？ Le feu! J'espère que t'as une épée à une main. ならば遺跡はポアソン町の南にある。これが地図だ。よし、オイラたち3人に任せろ。ちょっと支度したらすぐに出発しようぜ。 Moi, je me demande un truc quand on arriva à la région de glace, là, des Fatui. Je me dis, on va voir tous les Fatui ensemble. Ouais, c'est vrai. Quoi, après avoir atteint le niveau d'aventure 40, vous pouvez faire un défi rapide dans les donjons de conquête verrouillés en utilisant votre guide. C'est vrai, oui, on a des donjons verrouillés. Genre ces donjons-là, ok. Genre, on nous le montre. Par contre, il y a des donjons, voilà, qui est là, bon, que je ne peux pas vous montrer parce que, voilà, le donjon de la conquête, défi rapide. L'entrée de ce donjon de la conquête se débloque après une ou plusieurs quêtes préliminaire, donc bien sûr comme vous le voyez après la quête principale. Afin de bénéficier de la meilleure expérience, il vous est recommandé de terminer. Donc en vrai pour certains qui sont au niveau début et que voilà qui sont au début et qui piochent on va dire Arlecchino, vous voyez. Bon moi évidemment je vais farmer, mais je veux dire certains voilà on va dire t'as Navia qui est là, vous chopez Navia ou Arlecchino et il vous faut des récompenses là, donc ficelle de soie en lumière, oh, putain ils sont très beaux, œil de la tourbillon sans lumière et des masses sans lumière. Et ben ce qui se passe c'est que vous pourrez le farmer, par contre vous ne débloquerez pas le donjon, c'est à dire qu'en vrai là en vrai le truc c'est que là le donjon vu que je l'ai pas débloqué je vais le faire solo avec ma team, mais quand je le débloque vous pourrez le faire en coop avec d'autres joueurs, donc voilà. Donc voilà, ce qui va se passer, je vais aller là-bas. Avant d'aller là-bas c'est très simple, je vais aller là et je reviens tout de suite, je vais aller aux toilettes.
suis de retour pour jouer à Moatu. つれづれなるままに日暮らし Voilà, bon, す avant ずりに向かいて qu'on récupère, bien entendu. Attends, ça enregistre toujours ou pas 1, 2, 1, 2, ouais, c'est bon. Bien sûr, ouais, je vais aller voir vite 明 fait, 日し vite fait 無 4. 事今日の依頼 Allez, je suis à 3 millions, c'est bien. Voilà. Est-ce que j'ai assez? Oui, j'ai assez. Donc on fait... Attendez, je mets permanent. Donc je serai à 63. Oui, oui, normalement, c'est pas un truc à faire, mais vu que je suis bientôt à la fin, je me dis autant essayer d'avoir mon 5 stars, vous voyez. Voilà. Ce n'est pas dérangeant, surtout qu'en plus, j'ai 170 vœux. Dites-vous que j'ai déjà fait 2 multis sur une bannière, donc la bannière de Yelan et de Linné. J'ai fait une multi, donc ça fait 20, donc dites-vous qu'il me faut en total 180 à la base. Et là, il m'en faut moins, donc... Attends, 9, 18, 18, ouais. J'ai même farmé 10 en extra, en vrai. Donc disons que j'ai de quoi me faire plaisir, voilà. Donc alors... c'est là-bas qu'il faut aller. Ce qu'on va faire, on va aller là. Je vais prendre... Non, en vrai, on va partir de cette épée-là. Voilà. Je ne sais pas s'ils vont rajouter, mais normalement, là, on a déjà tout... Au cas où, je peux déjà vous montrer la zone de fontaine. C'est tout ça. Ça se peut qu'on aura encore une zone à l'intérieur, peut-être. Ou alors, on nous rajoutera une zone, comme vous pouvez le voir. Ici, c'est contour, mais genre... là-bas encore derrière, on ne sait pas, vous voyez. Là, on voit le contour. Donc, comme vous voyez ici, regardez. On voit ici le contour qui sépare l'eau de fontaine et l'eau de Tevat. Donc, voilà. Mais pour au-dessus, ici, rien nous dit que, voilà. Ça m'énerve parce que j'ai envie que ça... Oh, je vois du noir, mais j'ai envie que ça remplit les trucs. Après, ça se peut qu'ils vont rajouter des extensions ici, ce qui est bien. やった En parlant, j'ai quoi? J'ai toujours ça. Ça, je sais pas c'est quoi, j'ai mis là. C'est pour capturer les trucs. J'ai les graines et pour les armes. C'était à le CTR à gauche, voilà. Fontaine, c'est une des zones que j'aime bien, tu te noies pas. En vrai, Fontaine, elle a plus la princesse que quand t'as plus d'endurance, tu te noies pas. Et en plus, tu peux visiter l'eau. これが召使いの言ってた遺跡か？おお、なんか荒れ果ててるな。 Ouais, désolé, je regarde chaque fois si ma voix on l'entend et si ça enregistre surtout. Ma voix, j'ai pas à m'inquiéter pour ma voix en vrai sur OBS, mais c'est plus est-ce que ça s'enregistre? Parce que le problème, si là ça s'enregistre pas, je fais 10 minutes de gameplay et je suis dans la 随分 merde. くたびれた感じね中に入ってみようぜ。くれぐれも気をつけてね Oh, après, faut pas dire ça à nous, on a tellement de visites et de trucs. Est-ce qu'on va tester? Non, je pense pas qu'on va nous faire tester Navia quand même. Après, voilà, ça c'est ma team de Kim. Parmi la permanente, si en vrai, en même temps je peux vous parler, parmi la permanente, si je dois avoir un perso, ce serait Deia. Voilà, ce serait Deia ou bien entendu Deia et Tienari. Et en tant qu'arme, la mort du loup ou des doublons de l'arc d'Amos. Je veux vite l'arc d'Amos rang 5 pour Ganyu. Parce que là en vrai je compte économiser pour certains persos, mais sinon si le reste m'intéresse pas, les reruns, je compte faire des vidéos rerun pour couronner et rang 6 les armes. Donc là bien sûr, prochain perso, après Arletino, à moins qu'il ait un rerun de Navia et de Corinne, et d'un certain perso en particulier, et ben voilà, prochainement Ganyu c'est 6, je vais essayer Raiden son arme rang 5, l'arme d'Arletino quand elle aura un rerun rang 5 aussi.
Ah, ah putain, j'ai je vois eux, mais qu'est-ce qu'ils font? 裁きは内石禁止。ついていきます。 Ouais, certains disent comme quoi après Arlecchino serait un Brotoculus à cause des mains et surtout la quête qu'on a eue à la 4.1, à la quête de monte. Donc voilà. Oh ここの床は危ないぞ。 関係 Ah, comment j'ai perdu ma Raiden en 2-2. Elle est tombée, elle est dead. ここまで大会の水の汚染が。うん。それに濃度が濃い。フォンテーヌ人だったら落ちた瞬間に溶けてしまうでしょうね。 Vous devrez sortir pour votre sécurité. そうだぞ。ここには大会の水があるから、お前は下に行っちゃダメだ。無理にとどまっても、特に何かできるわけじゃないし、危ない目に遭うかも。 Oh là, Paimon, t'as pas mâché tes mots. Paimon, ナビアが役立たずって言いたいわけじゃないぞ。 il faut reconnaître ses だ limites. から大丈夫。あんたの言う通り。この状況では私は確かに力になれないね。じゃあここは任せた。困ったな。先に進むしかないかも。 Ouais. じゃあ、ナビア、ここでオイラたちを待つか？ On trouvera un moyen de vous faire venir, vous inquiétez pas, Navia. 遺跡の水位は不安定よ。上昇する可能性もある。ここにとどまっていても安全じゃないでしょ。一緒に先に進んだ方がいいと思う。出口がすぐそこにあるかもしれないし。じゃあしばらくはオイラたちと一緒に進むしかないな。くれぐれも気をつけろよ。 Voilà, voilà, voilà. 道が途切れた。 Je peux sauter dans l'eau? あっちから行こう。 Eh, je peux pas sauter dans l'eau. Je peux pas sauter dans l'eau, ça me tue. Non mais... Oh non frère, c'est bon. C'est bien, ça me fait pas peur de PV, mais... J'ai vu ma Raiden là vous plonger dans l'eau. Hein. Ça me rappelle les petits donjons du début, ça, les murs comme ça. Ah, ça c'est un truc que j'ai vu dans sur le live. Et surtout c'est ouais, ce bâtiment il est intriguant. Je pense qu'on va peut-être retrouver un moyen d'y aller et de revenir plus tard. Hein. Ou peut-être pas du tout. J'allais dire pourquoi ma vue elle est comme ça tout d'un coup. Porte de résurrection activée. C'est bien, on voit plus les portes de résurrection. Oh! 橋の様子が。 Ah, cinématique. Ouais, Unavia elle tombe. Ah merde, j'ai spoil, désolé. Unavia meurt. Oh, surtout on parle des fois. Et voilà, Navia meurt, vous n'aurez pas Navia dans le jeu. Pas de Navia. Pas de Navia. Triste pour moi, la géo qui m'intéressait, féminin. Hein? Attends, c'est un rêve? お嬢様、どうしてこんなところでぼーっとしているんです？私が迎えに来なければ
日が暮れるまで立っているつもりだったんですが Ah non, ça. お嬢様は自分の時間が欲しいだけなのかもしれない。あれ私寝てたの？そのように見えました。もしかして私疲れてるのかな？ C'est un peu comme la scène de Sumeru で au も début. 外に出たいと言い出したのはお嬢様ですよ。はあ、思い出せないなんて。寝ぼけてるのかな？私今日はお昼寝してないよね。すごくよく知っている感覚。でも少しおかしい。お嬢様、どうされましたか？いや、なんでもない。単にどうして外に出ようとしたんだろうって。覚えていらっしゃるか分かりませんが、国外の商人との債務問題でジベルニーさんが私たちに援助を求めてきたことが Ah oui, c'est dans le 少 passé し ou 前に解決しまし c'est た。 vraiment dans le passé. Elle revient une scène du passé. 外出するついでにジベルニーさんの様子を確認してみようということです。ああ、そうだったかも。そんなことがあった気もする。およ、ナビアさん、それにマルシラックさんとシルバさんまた会えて嬉しいよ。最近はどう？おかげさまで最高だ。あの面倒な奴らはようやく俺がその目当ての人じゃないって分かってくれたみたいだ。俺は保証人ですらないんだぜ。朝から晩まで俺の家に来やがって、隣人のオーベルノーもうざがってたんだ。力で人を黙らせて話を聞いてもらうというのも時には必要なようですね。間違いない。あ、そうだ、ベネッティ。この前ナビアさんに何をあげるって言ってた？ああ、少しお待ちを。ナビアさん、私が育てた花の種です。どうか受け取ってくれませんか？すごくいい品種なんですよ。とても大きくて綺麗な花が咲くんです。我が家の問題はナビアさんがいなければ解決することはできませんでした。あ、些細な気持ちですが、どうか受け取ってください。あんたが育てたの？あんがと、もらっておくよ。マルシラック、家に秋の鉢はまだあるよね。お嬢様のお望みでしたら秋の鉢はいくらでも。じゃあ決まり。育ったら観葉植物を全部ベネッティさんがくれた花に変えましょかしこまりました。う。待って、何かがおかしい。奥さん、私の聞き間違いじゃなければお名前はベネッティよね？はい、そうです。それが何か？初対面なのにあんたの名前は聞き覚えがあるような感じがするわ。もしかしたら前回旦那さんと話をした時に聞いたのかもね。私は絶対にその名前をどこかで聞いた。そう、つい最近。間違いない。そうだ、どうしてここはこんなに人が少ないの？みんなどこに行ったの？お嬢様、お時間にご注意を。私たちは本日他にも重要な用事がございますので。何があるの？おや、まさかお忘れですか？ナビアさん、ここにいたのね。ずっと探してたんだから。早く歌劇場に向かって。ナビアさんの審判がもうすぐ始まるわ。私の審判？私、歌劇場に行かなきゃいけないの？そうです、お嬢様。まもなくお時間ですので出発しましょう。わかった。Ah, c'est horrible cette scène. 見ろ、ナビアだ。彼女が来たぞ。それにあの二人の従者もやっと来たわね。
審判を見に来てる人が多い。それにみんな妙に興奮した表情をしてる。中には知ってる顔もいるみたいね。コリナ、レジレ、ジョインビレン、ジョリエンヌ、エソンヌ。こんなにたくさん来てるなんて。この事件、どうして私は全く覚えがないの？審判官はあれ、ヌビレットさんがいない。お嬢様、被告席へどうぞ。ご安心ください。私とシルバが付き添いますので。わかった。でも私の後ろに立ってていいの？いつもなら許されないでしょう。ですが今日はいささか特別ですから。あの人たち、ここを何だと思ってるの？本当に理解してるのか？まったく。ちょっとこそこそ話さないでくれる？審判官のヌビレットさんがどこにいるのか教えて。私はどうしてここに立たなきゃいけないわけ？親愛なるナビアさん、まだ自分の犯した罪に気づいていないと？であれば私が説明してあげよう。皆もご存知のように、ナビアさんはカーレスの旦那の後継者であり、スピナディロースらの現会長、そして我々が住むポアソン町でも指折りの実力者だ。スピナディロースらを引き継いでから、君はかつてのカーレスの旦那と同じように私たちと接してくれた。助けが必要な人がスピナディロースらに願えば、君は必ずや応じてくれる。そしてそれは君だけでない。君の執事や部下たち、スピナディロースらのほぼ全てのメンバーがポアソン町の幸せのために尽力してくれていた。ならどっからどう見ても私は善人ってことよね。ああ、その通りだとも。だからこそ君はなおのこと訴えられるべきなのだ。君は多くの者を助け、困難を解決に導いた。君と私たちは共に歩んでいるのさ。つまり切っても切れない関係にある。ポアソン町全体が一つの大きな家族であり、私たち全員が固く結ばれている。そして君はとりわけ重要な存在。私たちは決して君を失ってはならない。故に平等を掲げる法廷は君に有罪判決を下すのだ。私たちと共に君を永遠にここにとどまらせるために。あんた何を言っているの？確かに私は故郷のポアソン町のためにいろんなことをしてきた。みんなと一緒にいたいとも思ってるけど、それってわざわざここで議論しなきゃならないこと？ほう、君がそう思ってくれているのなら、私もこれ以上言うことはないよ。よかったわね、ナビアさん。この見知った人たちはどうして全員笑ってるの？思い出した。そうか、わかったぞ。この審判は。いいえ、違います。待ってください。そうではありません。マルシロック？マルシラックさん、何を言い出すんだ。私たちの考えは寸分たがわない。さあ法廷よ、彼女に判決を下すのだ。有罪判決を。ここに残って、ナビア。あなたは私たちの一員なんだから。お嬢様、罪を認めてはいけません。これはお嬢様を永遠にここに閉じ込めるための審判です。弁護権を行使します。ジョインビレさん、あなたはお嬢様の優しい一面のみを見ています。彼女は優しさを持つと同時に完全に独立した考えを持った人間です。それをあなたはご存じないのでしょう。お嬢様は生まれながらにして自由で独立心が強く、何者にも縛られてこなかった。
たとえカーレス様の死を前にしてもお嬢様はその歩みを止めていない。お嬢様がされてきたことは何かしらのグループの一員であることを自認する証明にはなりません。彼女は単に個人として。 Ah d'accord, je comprends, c'est un peu du style... allez, comme le début qu'on a eu où on rebootait la semaine dans... 個人としてか。だが忘れるな。私たちはフォンテーヌ人。ここは正義の国で。Voilà. 水の国である。Je cherchais un truc à manger aussi, j'ai faim. Mais un truc aussi, c'est que ce passage-là, en vrai, il me fait penser un peu à Sumeru, qui est vraiment bien. Et en vrai, c'est quoi? C'est que on revit la journée. Et ben là, c'est plutôt vous êtes enfermé dans un monde imaginaire. En vrai, la Fontaine, ils dissouent le camp, mais ils font penser à un monde imaginaire qui veulent rester. Et les deux autres, ils étaient amis et ils savent qu'elle ne doit pas rester là. Elle est pas, voilà. ナビアさんが個人の意志でそう決めたとしても、その素晴らしい魂が最終的に皆のところに帰ることには影響しない。水は全てを受け入れ、全てを融合させる。当然、彼女のその善意も例外じゃない。Par contre, désolé, sa voix grave, qui est vraiment bien ce NPC, hein, je dis pas le contraire. Hein, aspect, bon, NPC, PNJ, vous savez comment je dis moi, les deux façons, aspect PNJ, mais son seiyuu, c'est le seiyuu de quel perso d'animé? J'ai l'impression que j'entends une voix d'animé, des fois je pense à Aizen. En vrai, à Aizen, mais Aizen avait la voix moins grave, mais il avait la même intonation, je trouve. Mais dites-moi, vous, ça me fait penser, si vous avez le nom de... voilà, s'il a fait ce personnage-là, dites-moi la voix, elle vient de, si elle vient d'un animé ou pas. J'ai l'impression que toutes les voix que j'entends viennent à des animés. Et je reviens tout de suite. Voilà, je suis de retour. Désolé que il a des pauses entre temps. Et que je mets pas le. Je devrais m'habituer à mettre mon live quand je mets mon live en pause. Mais des fois ça dure pas. 全てのものが計られ、やがて皆一つとなる。見解が一致したとき、その見解こそが正義そのものを表す。今の私は全てのものを代表した存在だ。私たちの見解はいずれも完全に一致している。ナビアさんはここに残るべきであり、ナビアさんと私たちは一つである。Navia doit mourir, elle doit venir en 4.3. Non, elle doit venir en 4.3. 経にも程があります。
Elle est la waifu de beaucoup de personnes. Et elle doit avoir des trucs de rouge 34 aussi sur elle. Non, désolé. Je vais me dire. Je gâche le scénario. あなたたちは私たちに属する正義そのもの Wow, c'est vraiment bien fait. その正義が花から間違っているならそれを認める必要もない。そちらの理屈であれば、私たちも自分の正義を掲げることができます。私とシルバはお嬢様を守りましょう。これが私たちの正義を貫く手段なのです。どういうこと？頭が痛い。お嬢様、シルバー、なんだか頭がクラクラする。気分が悪いの。 Ah non, la drogue, c'est pas bon, Navia. 星が飛んで Pas à ton âge. Bon, après. そっか。ずっと奇妙に感じてた理由が今わかった。コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、あとさっきあったジベルニーとベネッティ。 Ouais, c'est tous les pères. マルジラックとシルバも認めたくないけどみ Wow. んなもう死んでるんだ。 Oh. 恐れることはありません。そしてこの罪を認めないでください。 Mais eux deux, ils ont réussi à déjouer l'emprise. En vrai, ils sont morts, mais même à leur mort, ils protègent. なんでそんな堅くなに審判を受けさせたくないの？私たちが多数派なのよ。審判の国では多数派こそが絶対の正義。すべての意志を体現してるのはこの私たちなの。逃がしちゃダメよ。何があってもナビアさんを引き止めないと。マルシラックさん、シルバさん、まだ分かってくれないのか。 Il faudrait que notre personnage た intervienne. 二人でどうやって集団に逆らうというのだ。抵抗を諦めろ。これは崇高な審判であり、 Oh, c'est un océanide. 私たちに属すべきなんだ。 Tu veux... Arrêtez, j'ai déjà... C'est un océanide, mais arrêtez de faire les trucs comme ça en vrai, parce que avec The Thing que je viens de tourner récemment, les petits flashs... もう言い訳は聞きたくない。 Ah, ils ont... 俺たちが妬んでいるだって彼女が独立した個体なわけない C'est vrai que tous les... みんな様子が。誰が彼女を妬むというの？最初から俺たちに属してるじゃないか。そうだろ、ナビアさん。静粛に。この声は Une Villette? 法廷で騒ぐことは禁じられている。先ほど君たちが述べたことはただの茶番に過ぎず、審判を成立させるものではない。 Ah, une Villette est arrivée que le 本 bon 日の moment. 審判はここまでとする。なお、法廷の許可を得ていない者が異議を申し立てることは認められていない。感謝いたします、ヌビレット様。 Il est venu nous sauver, さ Navi. あ、ナビアさん。まだ時間が残されているうちに。 Après, c'est le dragon hydro. 早く行ってください、お嬢様。ここから出る唯一のチャンスは今しか。 Vous devez être invocable dans la 4.3. もしや私たち Vous 二人 inquiétez と pas. 離れるのを惜しんで Vous gagnerez, vous ferez gagner de l'argent avec マ Oyoverse. ルシラック、失礼いたしました。これが最後の会話だと思 Désolé. うと、つい冗談を言いたくなってしまいまして。 Je détruis leur histoire. Mais ils sont... さようなら、お嬢様。お気をつけて。 Par contre, cette scène, elle était incroyable. Elle est incroyable. Vraiment, pas une scène cinématique, hein, mais elle est quand même incroyable en vrai. Wow. 目が覚めたか。体も無事なようで。 Ah, Navillette était là. Il est apparu comme par magie, Navillette. 私夢を見てたみたい。マルシラックとシルバがまだ生きてて、狂った審判から私を守ってくれたの。大丈夫か？悲しすぎて悪い夢でも見たのか？おいらがぎゅっと抱きしめてやってもいいぞ。
Ah, c'est moi le canin. 先ほど私がここに着いた時、君たちのいた場所が崩れ、ナビアさんが水面へ落ちていく瞬間を見た。本来であれば一瞬でも水に触れれば溶けてしまうのだが、何があったの？うっすらとだが、2匹の純粋精霊が君を受け止めて保護している姿を目にした。 Ouais, ça veut dire que ces deux-là se sont transformés en... Quand ils sont dissus dans l'eau, ils deviennent des océanides. Et eux, ils ont gardé toujours leur volonté, c'est de les... もし彼らがいなければ、救い出す前に君の意識は消えていただろう。ちょっと待った。純粋精霊だって？それって馬車の時と同じなんじゃ。 Ils deviennent des océanides, voilà. もしかすると、その二人こそ君の夢に現れた人なのかもしれない。声はいらない。ずっと二人に言ってきたのに。まさか死んでもなお私を守ってくれるなんて。Je suis désolé, je rigole avec sur des scènes comme ça, mais... こっちに来てくれ。 Oui, bien sûr. Qu'est-ce que vous voulez? ナビレット、どうしたんだ？いや、大したことではない。何か話をしないか？なんだよ、急に難しい顔して。どうしたんだ？あ、わかったぞ。お前、無理やり話題を探そうとすると気まずくなるタイプだろう。私はただ、ナビアさんに一人になる時間を与えるべきだと思っただけだ。だったら最初からそう言えよ。オイラたちを呼んでおいて、話題も見つからずだんまりの方がよっぽど気まずいだろ。それもそうだな。 Ah, c'est l'ancien. シルウィンか。何事もなく過ごせているといいが。Nous, on repasse le bonjour. Nous, on se remet dans un mois. Oh, elle nous a dit de passer le bonjour. 安心しろ。あいつは水の下でうまくやってるから。超凄腕の看護師長だしな。そうか。であればいい。私と同じように、シグウィンも人間の世界を理解するのに時間がかかるのではないかと気がかりだったのでな。あ、そうだ。公爵もお前によろしくって言ってたぞ。まあ、シグウィンにせっつかれてだけどな。押し寄せてくる厄介ごとに。Non, Paimon! 審判官がぶっ倒れないこと。 Fais pas la voix de perso, on a Paimon qui essaie de faire du doublage. その気遣いにも感謝しなければな。近頃は確かに世話しない。メロピデ要塞も万事順調であればいいが。こいつ、本当に話題を探すのが下手だな。他の話も振ってやろうぜ。ナビレット、お前って、その、泳ぐのが得意だろ？ C'est pas comme parler avec le viol, mais là, c'est vrai qu'on... 今のはなし。別の話題にするな。お前、どうやってこの遺跡を見つけたんだ？召使いに教えてもらったのか？ああ。君たちとポアソン町で会う約束をしていただろう。だが到着すると、ハリュイたちがポアソン町の住民の避難誘導をしていてな。その上、そこに大量の物資を運んでいた。唖然としていたところ、たまたまその場に居合わせた召使いを見かけ、この古代遺跡の調査を君たちに依頼したと聞いたのだ。確かに、最初は合流する予定だったもんな。遺跡を探索するくらいならあまり時間がかかんないし、お前もまだ公文書を読んでて離れられないと思ってたんだけど、まさかこんなに早く片付けて駆けつけるなんてな。 Et voilà. みんなお待たせ。ごめんね、だいぶ落ち着いたよ。さあ、探索を再開しましょう。ところでヌビレットさんも一緒に行くの？ああ、同行させてもらおう。 Non, moi ça me dérange pas. また一人増えた
Plus on est fou, plus on rit. Bon, petit truc, avant, combien de temps 1h19, très bien. Les cristaux, j'en ai pas, très bien. Et ouais, on est toujours dans le donjon, donc c'est peut-être pas une zone qu'on va débloquer. Peut-être que si, peut-être que non, on ne sait pas. Wow, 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 pourquoi ma vue elle se fait trop reculer comme ça? Oh! Oh! Ouais, en vrai, c'est une zone qu'on pourra pas revenir. À moins qu'on ait un TP. Wow! Non! Non! J'ai failli tomber! Et je me demande un truc, si on tombe là, comment on fait pour revenir? Ah d'accord, c'est en vrai pour monter les escaliers. Wow. Oui. Ça commence petit à petit, je passe bientôt 59, sachant que sur Honkai, pour ceux qui suivent Genshin et qui me suivent pas pour Honkai Impact 3, qui est tout à fait normal, vous n'êtes pas obligé de me suivre pour ce let's play là si vous n'aimez pas, je suis déjà level 80. Et ils ont toujours la même thématique, l'XP que je gagne quand je suis level 88 plutôt, c'est le max level du compte, et quand je suis level max, et ben l'XP que je gagne en plus c'est de la thune. Oh vas-y, je l'ai raté à cause d'un... Et voilà comment on se fait coincer. Ah putain, j'ai failli avoir la tête, mais c'est à cause de l'hydro. Mais j'aime bien, le jeu que j'aime bien, c'est quand on explore les temples. Ça me fait de l'exploration, et surtout dans le désert, c'était bien. Est-ce que par hasard, attendez, je vais monter là par hasard pour voir si ça fait un truc. On peut pas monter? Non, on peut pas. Mais parce que cet objet-là m'intrigue énormément. Et surtout que j'aime bien un grand espace comme ça dans une grotte et vous voyez ce genre de lieu. C'est ça que j'aime énormément Genshin, c'est pour les persos, le scénario et l'exploration. Quand on explore des grottes comme ça pour la première fois. C'est ça qui me fait le plus aimer. Et j'ai cru qu'il y avait une fissure. Ah, c'est à ce qui paraît la légende. Regardez, là on voit Furina.
用意に触るのはやめときましょう。台座が4つに対して石板は3つしかないな。1つ目の台座にはまってたはずの石板がないぞ。近くの壁も崩れている。下に文字が書いてあるな。どれどれ。これは滅ぶべき国である。過去からその未来の歴史を記そう。どういう意味だ？誰かが意図してこの石板と言葉を残したみたいね。けどそうなると、この滅ぶべきっていうのはフォンテーヌのこと？これは予言を示した内容だろう。石板に描かれた絵は予言の描写と確かに一致している。例えばこの2枚目だが、ひざまずいてる信心深そうな人がいるな。その後ろにまた同じポーズをした人がいるぞ。彼女が見てる方向はなんだこれ。Célestia. 空に浮かぶ Célestia. Ce serait le peuple. 3枚目の絵の真ん中にいる人はフリーナ様？水神様が水に落ちたってこと？それに周りを人が囲んでるな。ちょっと理解できなくなってきたぞ。Elle vient de Célestia. Elle a été envoyée sur Terre. Je crois qu'en vrai, elle vient de Célestia. Elle tombe dans こっち le. の4枚目だけど、これは私も知ってる。フォンテーヌで噂になってる予言と。Mais l'île, c'est Célestia. 人々は皆海の中に溶け、水神は自らのカムクラで涙を流す。Une résonance. Pour pouvoir de la résonance. この一連の石板には他にも多くの情報が隠されているのだろう。だが私にはその意味を全て読み解くことができそうにない。1枚目の石板が欠けているゆえにな。 C'est pas ta faute, t'as essayé, c'est le plus 申し important. 訳ない。そんなこと言わないで。別にこういった予想外のものを解読するのがヌビレットさんの役割ってわけじゃないんだから。Ouais, c'est mon rôle de déchirer. 石板を見てたら寒気がしてきたぞ。だって怖くないか？これってつまり未来の歴史ってことだろ？この予言って絶対に当たるんだよな。こんな未来に立ち向かうのはさすがに遠慮したいところね。でもこの絵をつなげて見てみるとどっかおかしい気がしないか？Elles sont pas dans l'ordre. 確かに、もしこの4枚の絵が時系列順に並んでるとしたら、4枚目のフォンテーヌが水没する絵が先で、次に3枚目の水神様が水に落ちる絵になるはずだよね。だがこの石板では順序が逆になっている。これが時系列通りなら、3枚目にフリーナ様がいるし、この2枚目に書かれてる方は先代の水神様なのかも。エゲリアか。彼女を実際に見たことはないが、絵に描かれた彼女の姿は確かに記録と一致している。仙台水神が空に浮かぶ島に向かってひざまずき、その姿はまるで Ouais, et l'île flottante, on a qu'une île flottante, c'est Célestia. 水神様が罪を犯したってこと？そうじゃなきゃこんなことをする理由が。どうしてこんな古い石板が存在するのか気になってたけど、内容を見た感じ、まさかこれが予言のもとになってるとか？そうなると過去にもこの石板を見た人がいるんじゃない？だったら石板を作ってこの言葉を残した人は誰なんだ？ Peut-être toi, Neuvillette. Non? どうやらその手がかりはフリーナから得るしかないようだ。Ouais. そうね。もう近くに手がかりはなさそうだし、
ここで時間を無駄にするのはやめて。 On va revoir l'Archon Hydro, ceux qui kiffent l'Archon Hydro. En vrai, l'Archon Hydro, elle est sympa, mais j'aime bien son côté. Au début, je l'aimais pas, mais après, j'ai commencé à aimer sa façon en joulette là. Ah, j'ai pas eu le temps de lire. Attends, aujourd'hui, ce qui compte, c'est de savoir si la prophétie va se réaliser. Ouais, j'ai pu le lire à temps grâce au petit décalage. Petite question, je suis à 51, ouais. Donc on va partir là, et ce qu'on va faire... On va peut-être s'arrêter la vidéo là en vrai. ここで別れましょう。一応まだスピナディロースラの方を見ておきたいからね。ほら、助けてもらっているにせよ、自分の目で見といた方がいいことって多いし、その方が安心でしょ。あちこち走り回ったのにまだそんな体力があんのかよ。 Toi tu voles simplement. 元気だな。おいらはクタクタでもう倒れそうだぞ。今夜はサンドル川に戻って休んでちょうだい。長いこと付き合ってくれてあんがとね。私もこれで失礼しよう。皆大変な一日だったな。ゆっくり休むといい。旅人、私は明日の午前中、フリーナに石板のことを聞くつ Et も vous り。 savez ce qui va se passer? 君もきっと気にな On って va いる aller dormir et on jouera demain matin dans la vraie vie. Non, je vais dans... On va aller faire dormir notre perso et on s'arrêtera la vidéo là et demain ça fera le nouveau let's play. 直接聞くのか？大丈夫かな？ Je vais essayer de faire 1 heure de gameplay, 2 heures, je trouve que c'est assez long. 逆に恐怖が増していってる。 1 heure de gameplay pour Genshin, on va essayer de 彼女はず diminuer っ le と秘 temps. 密を隠している。そうやすやすと譲歩することはないだろう。だが、そうであればあるほど、私は自分の役割を果たし、彼女に現状を理解させなければならない。おう、しっかり頼んだぞ。何しろフリーナと話せるような立場の人ってお前しかいないし。今夜、どう話を切り出すか慎重に検討しておこう。旅人、パイモン。サンドル川にあるスピナディロースラの拠点は変わらずあんたたちを歓迎してるからね。安心して泊まってちょうだい。それじゃまたね。 Ah, Navia et Neuvillette s'en vont. Paimon et vous vous dirigez vers la base de Spinidi Rose au Florent-Cendre. Ah, j'ai eu de l'XP et j'ai eu une quête de fini. やっと戻ってきたぜ。 Il entendait le bruit. お、戻ってきたか。今夜はあんたら客人のためにスペシャルメニューを用意してあるぜ。 Allo primordial pour Paimon. 美味しいものまで用意してあるなんて。ナビア、あ、いや、ボス最高だぜ。メインディッシュだけじゃなくてデザートもあるぞ。 Le dessert. いいか、これは全部オイラのだからね。 Je veux manger un gâteau, ça fait un moment. 昼にあったことを一瞬で忘れられたぜ。 Mona? おや、この声は Mona? あなたたち、どうしてフォンテーヌにいるんです？ Mais qu'est-ce que je fais à Fontaine? C'est la suite de mon aventure. C'est plutôt... Attends, mais non. Mais c'est plutôt l'inverse qu'on doit dire. C'est... Qu'est-ce... C'est toi et qu'est-ce que tu fais à Fontaine? Mais qu'est-ce que... Qu'est-ce que pas Navia, Mona, voilà. Je m'attendais pas du tout à avoir un personnage de mon stat. Dame Migirgi, les étoiles... Je... あのですね、道中で誰に会うかなんて水浦の番でいちいち占ったりしませんから。モナがフォンテーヌにいるってことは、お前やっぱりフォンテーヌ人だったのか？フォンテーヌには用事があって市内にホテルを取ってあるんです。今日は辺りを散策していたのですが、まさかあなたたちに会うとは。 Mais il s'est passé plein de trucs. Mona, j'ai été en パイモ prison. ンはどうして私がフォンテーヌ人だと思ったんです？メギストスがモンドのせいに聞こえないからでしょうか。 Ouais, c'est vrai. そうだぞ。まあ、私も昔は自分のせいを持っていましたよ。いや、これは話さなくてもいいことですね。とにかく、おばばに弟子入りした後、
偉大なる先生 Oh, 術師になるための je suis 第一 choqué. 歩は Je m'attendais そ à, の性に je 変えること m'attendais à だと tous 思いま avoir して Mona en vrai. まあそこに関しては仕方ありません。おばばは優れた先生術師ですからね。言われた通り今の姓に変えたんです。でもその時はメギストスが古の一族を代表したものじゃないとは知りませんでしたが。あれ、違うのか？はい。メギストスは私やおばばが姓の代わりに使っていますが、一般的には偉大なるという意味で解釈されています。自分を称えるような言葉を名前に入れるなんて、まさかその部分も家系図に載せるつもりじゃないだろうな。ええ、そうなるでしょう。いずれにせよ、将来弟子を持つようになったら私もそう名付けるつもりです。アストロマンサー・バーベロス・トリスメギストスです。どんだけ長いんだよ。それも偉大なるって意味なのか？私の名前の意味は偉大なる先生術師モナですが、おばばの名前はそうですね。直訳すると3倍偉大なる声楽者といったところでしょうか。Je m'attendais à tout savoir ça. 先生術師特有の Je m'attendais à tout à sauf avoir Mona à Fontaine. Et c'est bien. C'est que c'est bien, pourquoi? C'est que parce qu'à chaque fois, chaque région avec des personnages spécifiquement dans l'histoire principale, dans l'univers de Mondstadt. Genre Mondstadt, c'était que Mondstadt, sauf les Fatui, que c'est une exception. Et là, clairement, c'est un personnage de Mondstadt qui vient à Fontaine, et voilà, et je suis assez content. On voit un autre personnage d'une autre région venir dans l'histoire principale, pas un événement. おばばはそういう人なんです。最初はメギストスを使っていたのに、私を弟子にした後、わざわざトリスメギストスに名前を変えましたから。2倍どころかそれ以上にするなんて。メギストスは私たちの専門分野で使われる名詞のようなもので、通常であればその役割は生と同じです。わからなくても大丈夫ですよ。先生術を深く勉強する必要があるときに知っていただければ問題ありません。 Et pourquoi pas le voyageur 3 fois plus puissant. Oh, Paimon 3 fois. Non. Ah, j'aurais dû dire Paimon. そうなると、モナはフォンテーヌ人じゃなくてモンド人ってことでいいのか？ええ、私はモンド生まれですよ。両親はドーンマンポートに移住しています。私はある時期からおばばに連れられ、各地を遊学して帰ってきた後、 D'accord. モンド城で Donc Mona ne risque pas de mourir dans l'océan. そういえば最近フォンテーヌでいろんなことが起きているのを知っていますよね。たとえこの国の人じゃなくとも、あの異様な水には近づかない方がいいですよ。なんだか嫌な予感がしますから。あの水はかなり厄介 Oui, そうです。 elle est pas claire, je le sais très bien. Moi, j'ai vu. Mona, tu es venue à Fontaine à cause de la prophétie. ええ、例の予言に起因していると言えますね。先日スチームバード新聞がコラム作家である私をフォンテーヌのシンポジウムに招待したんです。 C'est vrai que lors de l'événement, elle a été invitée. Elle avait rencontré Mona. 先生術師としての見解を述べることになりまして。 Enfin, je crois, ouais. 招待状はかなり前に届いたものでしたから、当時はフォンテーヌがこんな大変な状況になるとは誰も予想していませんでした。あの予言のこと、モナはどう思ってるんだ？先生術師の意見を、せめてそれが現実になるかどうかだけでも聞かせてくれないか？ Rassure plutôt Paimon. じゃないとオイラ不安で仕方なくって。確かに私は先生術師ではありますが、あの予言はフォンテーヌ、ひいてはテイワット全体の運命に関することです。それを確認することは世界全体を占うことを意味します。 D'accord, donc ça se peut que même Tevat sera infecté. となると誰にでもできるようなことではありません。 Non, ouais. もし私にそれができるのなら、先生術師ではなく預言者と呼ばれるべきでしょう。ただ逆に考えると、あの予言には比類ない力があります。きっと強大な預言者によるものなのでしょう。その内容は世界の運命に関わるものであり、根拠がないからとないがしろにするのは絶対に間違っています。預言者、聞くからにすごそうだな。本当にこの世界にそんなやつが存在するのか？ La baleine qu'on a vue, elle est puissante, hein. そのレベルの占いでしたら、
おばばができます。おばばの姉妹たち、つまり魔女界にも似たようなことができる人がいるかもしれません。あなた本気ですか？わかりました。こんなに真剣なあなたを見るのは珍しいですし、私も協力します。Ça l'a choqué. Vas-y, là quoi? すぐに知らせます。 Merci Mona. Même si ça fait bizarre de te voir à Fontaine. 私にしかできないことですからね。さあ、全力で私を褒めたたえてください。 Elle pourrait s'entendre avec Furina. 最も偉大な先生術師モナ様。オイラたちの知り合いの中じゃお前より星に詳しいやつはいないぜ。その通りです。すまない。入り口の方から何やら騒がしい声が聞こえたんだが、もし何か手が必要なら気兼ねなくスピナディロースらに声をかけてくれ。まずい、テンションが高まりすぎて注意されてしまいました。それでは私は用事を済ませてくるので、情報があったらまた連絡します。 Non, c'est rien, c'est une amie à moi. のやつ、そそくさと逃げてったな。スピナディロースらの人がオイラたちのことを疑いの目で見てるぞ。 Essaye un peu plus discret la prochaine fois. 代わりに言ってやらなかったら今頃じとめで見られてたのはお前だからな。たく、しょうがないやつだぜ。はっ、ひひ、わかったならいいぞ。ふう、起きれたけどまだ少し眠いぞ。今日はヌビレットのところに行くんだろ。早く準備して出かけようぜ。 Et voilà, on va s'arrêter la vidéo là. Pour quelle raison? Eh ben c'est très simple, elle a duré 1h41. Donc voilà, quasi 1h30. Je vais m'arrêter là un peu en avance d'un côté, c'est entre les 2 heures, voilà. Donc n'hésitez pas à liker, commenter, partager, abonnez-vous à ma chaîne YouTube si ce n'est pas déjà fait. Lien en description de ma chaîne Twitch et mon TikTok, c'était RCR Sajoche. Et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao!